Ndagusuhuje nguhaye n'ikaze yewe n'amakuru agezweho nonaha akaba amakuru yihutirwa cyane ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Imiripuko ni yose ibiturika biremereye cyane byongeye kumvikana mu nkengero z'umujyi wa Uvira, Minembwe, Mikenke, Poezero n'ibice biherekeza. Ubu tuvugana amakompra arimo aranyuranamo ibintu bisa naho bitoroshye cyane. Kuri ubu ngubu igitangaza cyongeye kuba abasirikare b'u Burundi bongeye kwisanga mu mutego, bisa nkaho 23 yamaze kwindirira ku buryo bukomeye cyane itumanaho ry'izi ngabo z'abarundi rikoreshwa, kuko bisa nkaho yamaze kugenda ifata ibice byose abarundi bari guteganya kujyamo ikabishyiramo imitego karabutaka, ndetse ni nabyo bibaye kuri izi ngabo z'abarundi. Ingabo z'abarundi bivuga neza ko ari abasirikare bari hagati ya 60 ndetse na 75 bamaze gucakirirwa kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ifatwa ryabo ntabwo ryumvikanyweho, bamwe baravuga ko abo basirikare bagambaniwe na bagenzi babo, abandi bakemeza neza ko ibi ari tekinike ndetse na tactique zikomeye cyane ziri gukoreshwa n'umutwe wa AFC 23 ukomeje kuba unyuzaho akanyafu ku buryo bukomeye cyane iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana 23 yacakiye ari bazima, irimo irabakoresha ibimeze nkaho ari uduteste two kuba babastressa, ndetse bakaza kubereka neza ko bisanze mu maboko atarayabo. Kuri ubu basabye guhamagara perezida w'igihugu cyabo Generali Evariste Ndayishimiye nyiricyubahiro. Ese bigenze gute? Nagahinda n'amarira azenga mu maso y'aba basirikare b'u Burundi bongeye kwisanga mu maboko yabo, bari gusabwa guhamagara bamwe mu bakuru mu gisirikare cy'u Burundi kugeza kuri perezida w'iki gihugu cy'u Burundi. Ibi ndabikubwira mbigusobanurire neza uko biri gukorwa, maze wumva uko 23 irimo irahana ndetse igerageza kumvisha u Burundi ko iki atari cyo gihe, ndetse hatari ahantu ho kugendwa kugira ngo bakomeze kuhohera abasirikare muri ubu buryo. Nanone nimara kugusobanurira uko iyo operasiyo igenze, ndahita nkubwira ibijyanye n'inteko ishinga amategeko ku butaka bw'u Burundi. Aba bose basa naho bamaze guhagurukira rimwe, batifuza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi yakomeza gukora bimwe mu bikorwa akomeje gukora. Ibi bishobora kuza kumugiraho ingaruka zikomeye cyane mu bijyanye no kuba yakongera kuba umukuru w'igihugu cy'u Burundi, dore ko amatora arimo arategurwa. Dore benshi baravuga ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi yamaze gutegura kata ndetse n'uburyo azifashisha mu kugira ngo yongere kugirirwa icyizere n'abarundi. Nyamara bisa nkaho bidasanzwe, uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi akomeje gutegwa imitego, ndetse benshi bavuga neza ko ari gusimbuka umutego akagwa mu wundi, ku buryo bisa naho ashobora no kuza kwisanga bamaze kumushyira mu ntambwe 18. Intebe yicayeho y'umukuru w'igihugu ikaba yayikurwamo, ndetse dore ko benshi bakomeje gukoresha amakuru avuga ko uyu mugabo ahatuye hariya mu Gitega ku butaka bw'u Burundi asa naho ataryama ngo asinzire, bitewe nuko ibibazo bikomeje kuba byinshi na pressure ikomeye cyane abaturage ndetse n'inzego za gisirikare, ndetse na pressure iri guturuka externe y'igihugu cy'u Burundi hanze bikaza kumuhuriraho. Ibi ndabigusobanurira cyane nkwinjize mu buryo uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi ari gukwepana na bamwe mu bayoborana, kandi bisa naho bigoye. Nibyo reka twinjirane iyi nkuru ikomeye cyane. Ni iki gitumye 23 ifata iki gisirikare cy'u Burundi ikagikoresha udutendo dusa naho ari udutendo two gushinyagura no kubabaza ku buryo bukomeye cyane, nyuma y'uko bacakiriwe mu misozi berekeza mu Minembwe. Mu by'ukuri abasirikare b'abarundi barakabaye barabonye neza ko ibice bya Minembwe kubyizirikaho bizabasigira isomo, ndetse rizasiga bamwe mu barundi barababajwe cyane n'izi mpfu z'abasirikare, nk'uko amakuru ari kugenda abitangaza. Abasirikare b'u Burundi bongeye gupanga operasiyo ikomeye cyane yo kwerekeza mu bice bya Minembwe. Ntabwo baba ari bonyine, ndetse baba bari kumwe n'ingabo za leta ya Kongo FARDC ndetse na Wazalendo na FDLR. Ariko iyo bikomeye igisirikare cy'u Burundi bisa nkaho kisanga cyasigaye cyonyine ku mirongo y'imbere ku rugamba. Abo bari gufatikanya bamaze kwirukanka amasigamana bigendeye, maze Burundi bugasigara buhangana n'ibibazo bwonyine. Ubu tuvugana abasirikare b'abarundi bongeye gucakirwa, ndetse batangira kuba bakoreshwa tumwe mu dutendo. Abantu bavuze neza ko 23 yongeye kwerekana neza ko ibisa nkaho ibikora kugira ngo yerekane abarundi ndetse abataraza n'abari mu bindi bice babone neza ko amazi atakiri yayandi. Si ubwa mbere 23 ifasha abasirikare b'abarundi bafite babitse barenga 1000
ibihumbi n'ibihumbi. Abapfuye bo ntitwababara. Kuri ubu M23 ikimara kubafata yabasabye guhamagara perezida wabo. Ni ibintu benshi bavuga neza ko M23 ari ibintu yabakoresheje kugira ngo ibacalenjinge ndetse ikomeze kugenda yerekana Uburundi ko ubu ngubu inzira zitari nyabagendwa, ko bashatse bacyura abasirikare babo cyangwa se ibintu bikaba bibiri, kutabacyura egare kubaheba burundu. Bisa nkaho perezida w'igihugu cy'u Burundi ibi ngibi akimara kubimenya, dore ko abasirikare bamuhamagaye inshuro zigera kuri 3 biza kurangira atitabye ku murongo wa telefone nkuko aba barundi bari bari kubisabwa. Noneho basabwa kugenda bahamagara abakamandazi babo n'abajenerali bakuru mu gisoda cy'u Burundi. Umwe witabye bivugwa neza ko ari umusirikare ukomeye cyane ukuriye ingabo zirwanira ku butaka z'u Burundi. Ubwo abasirikare bamuhamagaraga ari benshi cyane bakomeza basimburana, ubwo yaje kwitaba baje kuvugana nawe, ariko bisa nkaho aba basirikare batari bamumenyesheje ko bari mu maboko atarayabo. Bakimara kumubwira ibi ngibi ko bamaze gufatwa ndetse kubu n'umwanzi bari bahanganye ari ku murongo wa telefone bicaranye, bisa nkaho byamushokinze ahita kupa umurongo wa telefone nkuko byakomeje kugenda bisobanurwa. Ndetse abarundi bongera kugaragarizwa neza ko basa naho batitaweho mu gihe bagira mu byago ntihagire n'ushobora kubahumuriza. Ibi rero byagaragaje urwego rudasanzwe M23 iri gutangaho ibihano inyuza akanyafu kuri izi ngabo z'u Burundi. Kuri ubu ngubu zamaze no kugezwa aho M23 ifungira imbohe z'intambara. Benshi baribaza ese M23 izageraho yererekanye imbohe z'intambara n'u Burundi, se ko benshi bavuga neza ko M23 ishobora kutabyemera kubera ko ifite umubare munini cyane w'abarundi, mu gihe abarundi bo nta ngabo za M23 wavuga ko bafite bashobora gushyira ku meza bavuge ko hagomba kuba amasezerano yo guhererekanya imbohe z'intambara. Agahinda gakomeje gushengura abarundi ndetse n'abarundi kazi bari gutekereza muri iyi mirwano, mu gihe perezida wabo adamaraye, nubwo nawe bisa naho bitamworoheye kugeza kuri aka kanya. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma yo gucanwaho umuriro mu bice bitandukanye, umuyobozi w'iki gihugu cya Kongo yamaze kwigira inama yo kugerageza kuba yashyiraho uburyo twakita uburyo bwo kwifasha kuba yakikura muri uyu muriro, nubwo bisa naho bitari bumworohere. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya Kongo bisa nkaho bananiwe urugamba. None perezida wabo ati ndabanza nirukane FDLR ndetse nyitsintsure burundu, maze ibijyanye n'amasezerano ya Washington byubahirizwe, ndebe icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda bongera kunshinja ngo nshyigikira umutwe w'iterabwoba. Abantu bati noneho Tshisekedi yaba avuye ubuzima akajya ibuntu, kuko atangiye kuvuga ibifite akamaro benshi bamwifuzagaho ataratangira gukurikiza inama za perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye wamugiriye inama akenshi zikaba zaragaragaye nk'inama zagiye zimushyirishamo ndetse akisanga yamaze kugwa mu murongo utukura. Kuri ubu ngubu umutwe wa FDLR ubarizwa ku butaka bwa Leta wa Kongo wasize ukoze amabara ku butaka bw'u Rwanda, aho wasize ukoze jenoside. Kugeza kuri ubu ngubu bisa naho uyu mutwe wamaze kwiyunga ndetse babaye bamwe n'igisirikare cya Leta ya Kongo. Kuza kubivangura birashoboka, ariko bisa naho bigoye kuko iki gisirikare cya Leta ya Kongo cyagiye gifashwa kenshi mu bitero ndetse kigafashwa mu bice bitandukanye n'izi ngabo, aho benshi bemeza neza ko umukuru w'iki gihugu cya Kongo uyu mwanzuro yabafashe mu gihe yaba ushyize mu ngiro ushobora kuza kuba umwe mu myanzuro myiza. Ariko benshi baremeza neza ko uyu mugabo ashobora kutabikora ndetse bitewe n'uko ibintu biri kugenda abigaragara. Ariko kandi benshi baravuga neza ko kuva byivugiye ari ukubihanga amaso, kuko yavuze neza ko bigiye guhita bitangira gukurikizwa. FDLR yamaze kwitandukanya ndetse n'igisirikare cya Leta ikaza kwirukanwa, ndetse bamwe muri bo bagafatwa bakoherezwa mu Rwanda bakaza kubazwa ibyo bakoze ndetse n'imigambi mibi cyane bakomeje kugenda bapanga. Ibi rero benshi bakavuga neza ko ibintu byabigiye mu buryo, ariko kandi icyo benshi bemeza neza ko kigoye ni ugufata ingabo za Leta ya Kongo FARDC zigahuzwa na M23 ku masezerano yasinyanywa, ndetse bamwe mu bayobozi bo muri umutwe wa M23 bakaza gushyirwa mu nzego zikomeye cyane za gisirikare ndetse n'inzego zifata ibyemezo.
ni ukuvuga ko ari uguhuza force nk'uko byigeze kuvugwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'Uburusiya Sergei Lavrov, wigeze atangaza neza ko Tshisekedi yari akwiye kuba yakifashishije imbaraga ma 23 ifite bakaza gukorana nk'igisirikare bose bagasenyera umugozi umwe. Tshisekedi rero asa naho yari yaragiye akurikiza inama za mugenzi we Perezida w'u Burundi wamubwiraga neza ko ibi ngibi adakwiye kubyemera, nyamara nawe yamaze kubona neza ko nta yandi mahitamo kuko gutsinda uyu mutwe wa 23 biragoye ndetse bisa naho bitanashoboka ku rwego bamwe bavuga neza ko imirwano aho igeze Tshisekedi nta kindi yari akwiye guhitamo. Ubu tuvugana rero noneho igisa naho cyabaye agaterera nzamba, nyamara abarundi bo bakishimiye ariko bisa naho bitari buze guhita bikunda, ni ukwirukana Burundi ingabo z'abarundi mu bice ziherereyemo by'umwihariko ibya Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Uvira ndetse n'ahandi hose habarizwa barracks z'izi ngabo. Nubwo izi ngabo zo cyane batekereza neza ko kuvuga ko zava kuri ubutaka zabyakirana yombi kuko zaje ubundi abenshi basa naho batabyifuza, ari nayo mpamvu uru rugamba rwagiye rubagora mu mirwano yagiye ibera mu bice bitandukanye. Ingabo z'abarundi zagiye zihatakariza ubuzima ku rwego ruteye ubwoba, kugeza kuri ubu ngubu rero hakaba hakomeje kugenda hagaragara abasirikare benshi b'abarundi bakomeje kugwa kuri uru rugamba, ndetse bikemezwa neza ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri gikomeje kugenda gitikirira hano. Nyamara uyu mwanzuro mu gihe waba ushyize mu bikorwa abasirikare b'abarundi bakaza kuva kuri ubu butaka bakaba basubira iwabo, byaza kubafasha cyane kuko byemezwa neza ko ubu kugeza ubu ngubu uko urugamba ruhagaze iki gisirikare cy'u Burundi gikomeje gutakariza abasirikare kuri ubu butaka. Benshi bakavuga neza ko amasezerano Tshisekedi afitanye na Perezida w'u Burundi ku bijyanye n'aba basirikare baje nk'abacancuro, nyamara Perezida w'u Burundi akababeshya ko bari gufasha umuturanyi, nyamara bisa nkaho ari ukubagurisha ku madolari menshi cyane ndetse n'amazahabu yagiye yoherezwa akoherezwa uyu mutegetsi w'u Burundi. Ubu rero benshi baremeza neza ko abarundi ari bamwe mu bateje inkeke kuri ubu butaka mu gihe baba havuye amahoro yakongera guhinda, nyamara bisa naho bigoye kuko Perezida w'igihugu cy'u Burundi afite ubwoba bukomeye cyane bitewe n'uko yagiye agaba ibitero kuri 23 ku isaha n'isaha abasirikare be, mu gihe baba bafashe umwanzuro kuva kuri ubutaka 23 ishobora kumutera, nyamara n'ubundi akirengagiza neza ko abari gupfa bari gupfira kuri ubutaka bwa Kongo ari abasirikare b'u Burundi. Abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi bongeye kugwa mu mutego ukomeye cyane aho barwanye inkundura nyuma y'uko bari bizeye igisa naho ari itsinda rikomeye cyane ry'abakomando bo muri iki gisirikare cy'u Burundi, nyamara iri tsinda niryo ryaje kugwa mu mutego bwa mbere, dore ko amakuru yemeza neza ko abangaba babashije kwicwa ku buryo buteye agahinda. 23 isa n'ifite umujinya irimo irahana yihanukiriye ku nkuru benshi bakomeje kugenda batangaza zemeza neza ko iki gisirikare cya 23 gikomeje kugenda kigaragaza urundi rwego. Ubu tuvugana amarira n'imiborogo n'agahinda ku basirikare b'abarundi babashije kuba bamenya iby'iyi nkuru ya bagenzi babo baguye mu mutego ukomeye cyane. Aha ku ikubitiro bivugwa ko haguye abasirikare barenga 60 b'u Burundi, ariko ikibabaje ni urupfu rubi bapfuye nk'uko byagiye bitangazwa kuko bishwe baboroga cyane nyuma yo kwisanga bamaze kugotwa 23 ikoresheje itsinda rikomeye cyane ry'abakomando ndetse itsinda ry'igisirikare cya 23 ridasanzwe ryabashije guhangana n'iki gisirikare, ariko amarira ni yose. Ubu tuvugana hagaragaye imitwe y'abasirikare b'abarundi nk'uko benshi bakomeje kugenda babitangaza, mayiti cyangwa se imirambo yabo ntabwo yabashije kujyanwa na bagenzi babo, ndetse benshi bavuga neza ko imyinshi icyandagaye kigaragara ahabereye imirwano. Ibi kandi 23 yabikoze mu rwego rwo kwirengera kuko yari igabweho igitero gisa naho gikomeye ndetse gikoresheje imbaraga zikomeye cyane, aho itsinda ry'igisirikare cy'u Burundi Special Force idasanzwe irimo abasore b'intarumikwa bari biyemeze kwinjirira ku buryo bukomeye cyane 23 muri operasiyo yari ikozwe hano hitwa Rumbishi, biza kurangira iyi mirwano itangiye ubwo maze
M23 ahitwa Kamatare ndetse n'ahitwa Cyambumbe niho yabashije kwicira aba barundi kugeza ubwo abenshi baborogaga maze n'abaturage batuye hakurya bakaba bumvaga ibiri kuba. Ni inkuru y'agahinda yamaze gutaha ku butaka bw'u Burundi. I Bujumbura bisa nkaho na Gitega inkuru yahageze ndetse mu basirikare b'u Burundi hakaza kugaragaramo igisa naho ari ugukonja ndetse no kumva ko ibi ngibi ari ibintu bidasanzwe byabaye mu gisirikare cyabo. Benshi ubundi bashobora gutakaza ubuzima barashwe cyangwa se baguye mu mirwano bisanzwe, ariko abarundi bapfuye urupfu rubi cyane ku buryo n'uwaruvuga asa naho abafite ikiniga cyane. Ni inkuru yababaje benshi cyane, bikomeje gutera benshi kwibaza uko biri buze kurangira. Turakomeza tugukurikiranire iby'imirambo y'abarundi, ariko ntabwo ari urw'umwe. Ubu tuvugana rega n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC cyamaze kwisanga cyamaze kugwa mu mutego. Itsinda ry'abahibu Special Force yamaze kugwa mu mutego ahitwa Kabingo hafi na Ngungu nk'uko amakuru bigaragaza. Igisirikare cya M23 cyongeye kwicarira ndetse gitsikamira ku buryo bukomeye cyane iri tsinda ridasanzwe ribarizwa mu ngabo za leta ya Kongo. Amakuru aragaragaza neza ko iki gisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda gihura n'uruva gusenya muri iyi mirwano, kugeza ubwo benshi bakomeje kugenda bashimangira neza ko uko urugamba ruhagaze kugeza ubu bishobora kuza gutuma benshi mu basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bikura muri iyi mirwano. Nimvuga ngo si urw'umwe uze kumva neza ko ahitwa Warikare Wazalendo nazo zongeye gusekurana ku buryo bukomeye cyane na M23 biza kurangiriza Wazalendo zimanitse amaboko zemera gucucumwa nyuma y'uko guhangana byari bisa naho byazinaniye. N'imirwano yabaye ahagana mu masaa 12 za mu gitondo, aho benshi bavugaga neza ko iyi mirwano yumvikanyemo amasasu menshi cyane y'imbunda ntoya, aho bivugwa neza ko Wazalendo zasheringaga ku buryo bukomeye cyane amasasu y'urufaya, maze biza kurangiramo M23 ibashije kubahagarika mu buryo busa naho bwayoroheye cyane. Perezida w'igihugu cy'u Burundi binyuze mu butasi bw'u Burundi yamaze kuvumbura amakuru ko Red Tabara uretse ibitero yateguye ndetse hari byamaze kugenda bishyirwa mu bikorwa mu buryo butandukanye, kuko hasigaye kurekura ibirokete biremereye cyane mu bice bamaze guteguza. N'amakuru ubutasi bw'u Burundi bwahe perezida bumubwira neza ko isaha ku isaha ku butaka bw'u Burundi hashobora kuza kumvikana ibiturika biremereye cyane, ariko kandi ntibigeze bamenya amakuru y'aho biturikira, ndetse gusa icyo bamenye nuko ari Red Tabara ngo iri buze kugenda itanga isomo rikomeye cyane. Perezida w'igihugu cy'u Burundi kandi yaje kumenya neza ko hari bamwe mu basoda bakuru mu gisoda cy'u Burundi FDNB bamaze kuba bajoyininga Red Tabara mu buryo bw'ibitekerezo. Ibisa nkaho uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda bagerageza kumutembagaza ndetse no kumubirindura ku butegetsi. Ibi byose biragaragazwa n'ibimenyetso bamwe bavuga neza ko ari ibimenyetso byerekana neza ko Red Tabara yamaze kugira imbaraga zidasanzwe. Hari abasirikare b'u Burundi baheruka gutoroka igisirikare bigira muri izi nyeshyamba za Red Tabara. Ibi nabyo byabaye ikimenyetso cyerekana neza ko hari abakuru mu gisoda cy'u Burundi bafite gahunda y'uko uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi atazongera kuyobora indi manda. Nyamara nubwo bimeze bityo, amatora y'umukuru w'igihugu imyiteguro irimo irakorwa ndetse irarimbanyije, ariko bisa nkaho perezida w'igihugu cy'u Burundi ari gutegurirwa ikimeze nkaho ari icyobo ndetse adashobora gusimbuka. Ubu tuvugana haravugwa ibisa naho ari kudeta imaze igihe itutumba ikaza gupfuba, aho bivugwa neza ko gutreninga ndetse no gukorana na Red Tabara ku basoda bakuru mu gisoda cy'u Burundi, ibi nabyo ari ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko igisirikare cy'u Burundi cyamaze gucikamwo ibice, bamwe biyomora ku ruhande rwa perezida General Neva, abandi bajya ku ruhande rwa Prime Niyongabo, n'abandi basirikare bivugwa neza ko bakomeje gufatwa nk'indyarya kandi bafatwaga nk'inshuti zikomeye cyane za perezida w'igihugu cy'u Burundi. General Prime Niyongabo ntakunze kugaragara avugwa muri ibi, ahubwo bivugwa ko akoresha abandi basirikare bamuri inyuma ndetse bamukikije, akaba aribo bakomeje gukora
gukora sensibilisation ku buryo bukomeye cyane, aho benshi bemeza neza ko mu by'ukuri iki gisirikare cy'u Burundi gikomeje kugenda gikora ibitendo benshi bemeza neza ko ari ibitendo bidasanzwe. Kuri ubu rero ibiturika mu ishyamba rya Kibira byakomeje kugenda byumvikana, bivugwa ko Red Tabara ikomeje imyitozo karabutaka irimo n'ikakaye. Aba Barundi baturutse igisirikare binjiranye zimwe mu ntwaro zabo, bivugwa neza ko ubu Red Tabara imaze kugira zimwe mu ntwaro ziremereye cyane, zenda zidafite ubushobozi bwo gufata igihugu nk'u Burundi, ariko zishobora kugenda zikatesha umutwe ndetse zigaba ibitero bigamije kwangiza ndetse no kwerekana neza ko batishimiye iyi leta mu bice bitandukanye, kandi bikaza kugenda bigira effect zikomeye cyane. Red Tabara yatangiye propaganda yo kumvisha Abarundi ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi atabakunda, abaramutse abakunda ko atashobora kwerekeza abasirikare be kuri ubutaka bw'igihugu cya Kongo nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa. Benshi baragaragaza neza ko ubu tuvugana Red Tabara yamaze kugira imbaraga zikomeye cyane, ariko kandi perezida w'igihugu cy'u Burundi nawe akaza kuba afite ubwoba budasanzwe, kuko yamaze kubona neza ko amazi atakiri yayandi. Iyo umaze kubona abo muhorana hafi bagera kuri 3-4 bose bari kugerageza kugambanira ndetse bikaza gukorwa inshuro irenze imwe, bivugwa neza ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi yagiye agerageza guhindagura abarinda ku ngoro y'umukuru w'igihugu ndetse n'ahandi mu bice bivugwa neza ko byashoboraga gutegurwa ndetse bikifashishwa mu kuba bamuhirika ku butegetsi, ariko bisa naho n'abahagiye nabo bafite imwe mu myumvire igaragaza neza ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi akomeje kugenda agambanira Abarundi, akaza gushora abasirikare babo mu mirwano itari ngombwa nk'uko Abarundi bakomeza kugenda babigaragaza. Ibintu rero bikomeje kugenda bifata urundi rwego. Ubu tuvugana haravugwa umwuka mubi rero kuri perezida w'u Burundi ndetse n'abasirikare bakuru akomeje kugenda agaragaza ko atizeye, ndetse avuga ko aribo bari kumugambanira mu gihe baba bari kumwe umunsi ku munsi bagapangana imipangu isanzwe, nyamara bakaza kumva Red Tabara yamaze kugenda ikora bimwe mu bikorwa bigaragaza neza ko amakuru aturuka mu gisirikare cy'u Burundi Red Tabara iyamenya kare ndetse ikayamenyera ku gihe. Ibyo benshi bavuga neza ko hari abasirikare bakuru b'u Burundi bakomeza kugenda bakorana n'uyu mutwe. Udutero shuma twa Red Tabara twamaze kunozwa nyuma y'uko hagiye hagabwa ibitero shuma ku birindiro by'ingabo z'u Burundi. Kuri ubu rero biravugwa neza ko noneho bitaza kuba ibitero shuma gusa, biza kuba ibitero bikoranye imbaraga, aho perezida w'igihugu cy'u Burundi ubu nawe yamaze gushya ubwoba, avuga neza ko iyi Red Tabara ishobora kuza kumwikoma mu kuba yakongera kuba umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Ariko si Red Tabara nyine benshi bemeza ko ishyigikiwe na bamwe mu basirikare bakuru b'u Burundi. Ubu tuvugana rero igisirikare cy'u Burundi kiracyatikirira ku butaka bwa Kongo mu bice bya Minembwe na Mikenke, nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa na bamwe mu basirikare bakomeye cyane bo mu rwirwaneho, bakomeje kuvuga neza ko na n'ubu bafite imbunda yiswe indya Barundi ikomeje gutikiza izi ngabo z'u Burundi. Ndi nyiricyubahiro perezida w'igihugu cy'u Burundi Son Excellence General Evariste Ndayishimiye, uyu yamaze kuba atanga ikimeze nkaho ari integuza. Uyu mugabo aravuga neza ko mu Burundi hashobora kuza kumvikana impinduka muri guverinoma, by'umwihariko mu nzego za gisirikare, aho yamaze kumenya amakuru ko harimo bamwe na bamwe bari kugerageza kumutembagaza ku mutegetsi. Uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi si ubwa mbere si ubwa kabiri yitarama mu mbwirwaruhame ari kuvuga amagambo, ndetse akavuga ko abagabo basa naho bagerageza kumugambanira umunsi umwe azabamenya. Uyu kandi yagiye agaragaza neza ko ngo abana n'indyarya ndetse akurana nazo, ariko azizi ko ziba zishaka kumuhitana ndetse zikamutembagaza ku butegetsi. Noneho ubanza yaje kumenya ndetse akavumbura izi ndyarya binyuze mu butasi bw'iki gihugu cy'u Burundi. Uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi arabigira ate ko ibi nabyo biza kumukoraho? Biravugwa neza ko ari gutegura ikimeze nk'ari impinduka muri guverinoma, by'umwihariko mu nzego za gisirikare, ariko bikavugwa neza ko nabyo biri buze gusaba izindi mbaraga, kuko bisa nkaho iyi gisirikare cy'u Burundi cyamaze gusa naho gicitsemo ibice. Perezida bitewe nuko bakomeje kumugira inama agakomeza kuvunira ibiti mu matwi, ubwo nukuvuga ko ari inama zo kujyana no gukura abasirikare ku butaka bwa Kongo. Bamubwiye ko umubare w'abasirikare b'iki gihugu cyabo uri kugwa kuri ubutaka umaze kuba mwinshi cyane, ariko we akomeza kugenda avunira ibiti mu matwi, akerekana neza ko ntacyo bivuze. Uyu mugabo rero niyo mpamvu bamwe mu basirikare batangiye kugenda bamuhinduka.
ubu tuvugana rero biravugwa neza ko bamwe mu basirikare ndetse n'abari muri retirement bari gukorana n'abasirikare bari muri service kugira ngo bakomeze kugenda bananiza uyu mugabo. Imitego myinshi cyane bamaze kugenda bamutega, bisa nkaho bari kwifuza ko atakongera no kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu ku matora ari gutegurwa kuri ubu butaka. Ubu tuvugana General Neva arimo arasimbuka umutego akagwa mu wundi, yasimbuka umutego akagwa mu wundi. Imishibuka ni myinshi cyane, aba barimo barayimutega, basa naho bari kumuhora ikijyanye nuko ngo yamariye abasirikare ku butaka bwa Kongo, ari gufasha igisirikare cya Kongo, maze mama 23 na twirwanaho bakaba bakomeje kugenda babamara. Ariko benshi bavuga neza kwibara urwitwazo, n'ubundi uyu mugabo basa naho batamushaka mu mwanya w'iyi ntebe nkuru yubashywe ku butaka bw'u Burundi. Bisa nkaho ariyo mpamvu bari kumutega imitego. Kuri ubu propaganda zatangiye, abaturage bafite abasirikare mu miryango yabo bapfiriye ku butaka bwa Kongo bamaze kongera kubyutsa ibirego, ndetse n'imyigaragambyo isa naho iri gutegurwa. Ubu tuvugana abasirikare b'Abarundi basa naho kongera kwerekeza ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bizagorana cyane. Abarundi bakomeje kugenda bagaragaza urwego rudasanzwe mu bijyanye no kugerageza gutega ndetse no gushyira ibihato mu nzira za perezida wabo. Gusa abenshi baravuga neza ko icyaba kuri uyu mugabo icyo ari cyo cyose yakirengera, kuko yagiye agaragaza kwirengagiza abaturage ndetse n'iki gisirikare, ahubwo akagerageza kumva abasirikare ba Kongo barimo abajenerali bakuru bakorana na Tshisekedi, bakorana umunsi ku munsi. Abasirikare b'Abarundi babwiwe ko aribo bafite ubushobozi bwo guhangana na mama 23, nyamara bagezeyo basanga ibyo babwiwe bitandukanye n'ukuri. Ariko kuva icyo gihe umwaka urarenze, perezida w'igihugu cy'u Burundi yarinangiye, abasirikare yohereze bashira akazana abandi nabo bagashira, kugeza kuri ubu ngubu rero biravugwa neza ko ibi ari byo byatangiye kugenda bimugaruka. Uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi kandi akomeje kugenda agaragaza urwego rwo kuba ari umwe mu baperezida muri Afurika bakomeje kugenda bagaragaza neza ko abaturage babo babayeho neza, mu gihe abaturage bavuga neza ko bicira isazi mu maso, izimba ry'ibitoro ndetse n'ibindi byabagizeho ingaruka zikomeye cyane. Ni ibintu rero bikomeye cyane, imirwanire irakomeje, Minembwe na Mikenke Abarundi baracyatikirira, na n'ubu ngubu tuvugana amasasu arimo aravuga. Ibibereye ku mirongo y'imbere ku rugamba, Abarundi ibibabayeho bisa naho ari bya bindi imbwa yaboneye kwiriba. Ubu tuvugana ingabo z'Abarundi zari zamaze kunoza umugambi w'igitero gikomeye cyane, bafatanyije na Wazalendo, ingabo za leta ya Kongo, bafatikanyije na bamwe bo mu itsinda ry'igisirikare cyiswe P5, bivugwa ko ari cya Kayumba Nyamwasa. Iki gisirikare kandi bivugwa ko ari cyo bari guhihibikanira ku bufatanye bwa perezida w'igihugu cy'u Burundi ndetse na Tshisekedi w'igihugu cya Kongo, bakomeje kugerageza kwimura abaturage batuye Minembwe mwiriya mihana yose, kugira ngo baze kugenda bahashinga ibaragisi, ibirindiro bikomeye cyane by'igisirikare cya P5. Ariko bisa naho agahenge bari bafite kongeye kumenekamo inshishi, iyi sosi yabo yamenetsemo inshishi. Ubu tuvugana hari hamaze iminsi igera kuri 3 hari agahenge bategura urugamba, ariko imbaraga bazanye zose zibaye imfabusa. mama 23 yongeye kubagota, irabacucuma, irabakubita, reka sinakubwira. Ibi byose bibereye muri iyi mihanda yerekeza Puezero, aho bivugwa neza ko ambushi ikomeye cyane yatezwe ingabo z'Abarundi. Uribaza ngo byagenze bite? Nkuko bisanzwe mu mipangire ndetse n'imitegurire y'urugamba, igisirikare cya leta ya Kongo cyagerageje gukora ibishoboka byose ngo kize kugenda gifatikanya n'izi ngabo z'Abarundi. Uko bari bapanze urugamba, bari bashyize imbere abakomando badasanzwe bagenda babafasha guca inzira ndetse no gukura inkomyi ibyabitambika mu nzira byose. Ariko ibi rero ntabwo byaje kubagendera neza, kuko igisirikare cy'intare za Sarambwe cyari cyamaje gukurura amakuru ko aba basirikare bari buze kunyura muri uyu muhanda wa Puezero, niba ugeramo bakadeviye bakaza kugerageza kunyura mu gice bivugwa neza ko ari igice cyerekeza mu ishyamba rya Mikenke, akaba ariho baza gufatira amawayiza ya nyuma, bitewe n'uko babonye umwanzi bagahita bazamuka berekeza ku munara wa Minembwe, ndetse aho bivugwa neza ko ariho bari guhita bamenera bamurekura amakompora aremereye cyane.
muri uyu muhanda bagerageza kwinjira muri iri shyamba M23 yari yamaze kubatega mbushi ariko yaje kubareka bamara kwinjira mu ishyamba neza, aho bivugwa neza ko bari bamaze no gutanga komande ku bari inyuma ko bamaze kwinjira bagomba kwinjira ndetse bakigira imbere nk'uko byari byamaze kugenda bitangazwa, nyamara ntabwo bibagendekeye neza. Niki kinyuze muri aba basirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo kugeza ubwo ibi bize gusangwa abarundi n'ingabo za leta ya Kongo baguye muri ambushi? Igisirikare cya M23 cyabaretse bakimara kugera mu bimeze nkaho ari amatwari ya M23 na twirwaneho, ni ukuvuga ko bari baramaze kurenga umurongo utukura. M23 itangira kubarasi baturutse imbere ndetse baturutse mu mbavu. Abaturukaga inyuma ntabwo bose bagombaga kubona uko basubira inyuma, byahise bimera nkaho bicitsemo kabiri, maze abari hagati basigara ari ingabo z'abarundi. Nuko M23 irabacucuma amasasu menshi cyane isheringa abo kugerageza kurasa, ahubwo nabo ubwabo bakarasana kuko byasaga naho bigoye kwinyagamburira muri aka gace bari bamaze gushyirwamo. Inkuru itaha ku bari inyuma bari barizwiho kuza gutanga ramforo mu gihe byaba bikomeye, nyamara mu kugerageza kuza gutabara uko bageragezaga kurasa barasaga ahubwo bakarasa muri bagenzi babo kuko bari bamaze gushyirwa hagati. Igisirikare cy'u Burundi cyongeye gutakaza abasirikare benshi muri ibi bice kugeza ubwo benshi bemeza neza ko ubu tuvugana amarira ari yose. Ahangaha habaye nko mu kuzimu neza neza. Igisirikare cya leta ya Kongo gisa naho cyakiriye ubutumwa butari bwiza bushobora kuza gutuma aba barundi bashobora kuza kwikura muri iyi mirwano mu buryo butunguranye cyane. Benshi bakavuga neza ko igisirikare cya leta ya Kongo ntacyo cyaba gisigaranye. Ubu tuvugana ibice bitandukanye biri kuberamo imirwano bisa naho bidasanzwe kuko abasirikare benshi cyane bakomeje kugenda bagaragaza urwego rw'imirwanire rudasanzwe. Ubu tuvugana hamaze kumvikana ibisa naho ari ibiri guturika biremereye cyane kuko benshi bavuga neza ko igisirikare cya leta ya Kongo cyamaze kugaragaza urwego ruri hasi, mu gihe abarundi bo bamaze kwisanga bamaze kugwa mu mitego isa naho ari imitego yari yabatezwe. Igisirikare cya leta ya Kongo kuri ubu gisa naho mu gihe cyaba kidafite izi ngabo z'abarundi bishobora kukigora cyane kandi byamaze kugaragara. Perezida w'igihugu cy'u Burundi arasobanurira iki abagaba b'ingabo ndetse n'abandi bo mu nzego za gisirikare na minisiteri y'ingabo yamusabye gukora abasirikare ku butaka bwa Kongo, ahubwo akavunira ibiti mu matwi agakomeza kugenda abongera ibikomeje kugenda bimugiraho ingaruka. Biravugwa neza ko inama y'igitaraganya yamaze gutegurwa neza mwa biriya bice bivugwa neza ko ari ibya Gitega, aho minisiteri y'ingabo abayoboye iyi minisiteri ndetse n'izindi nzego za gisirikare bamaze kubwira perezida w'igihugu cy'u Burundi ko agomba kwitabira ndetse bakaza kugira ikibazo bakemura, kitakemuka bikaza kugenda uko byakagenze kuko bisa naho bimaze kurengera. Ingabo z'u Burundi zimaze gushirira muri Kongo mu gihe u Burundi nabwo butorohewe na Red Tabara ikomeje kugenda ikomanga ishaka kugaba ibitero bitandukanye iturutse mu ishyamba rya Kibira. Operasiyo Karabutaka, operasiyo Kirimbuzi, operasiyo Uruziramire, operasiyo idasanzwe y'igisirikare cya M23. Ni operasiyo kandi yakozwe mu buryo benshi bemeza neza ko iki gisirikare cya M23 uburyo cyayikozemo ari uburyo budasanzwe ku buryo bisa naho bizagora uwo ari we wese uzagerageza kongera gukora ubu buryo, kuko abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta y'u Burundi bamaze kwararikwa mu bice bya Irundu, niho hamaze kugaragara imirambo irenga 62. Ibice bitandukanye byerekeza Puezero, abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bo imirambo yabo ntiyabashije kubarwa kuko ni myinshi yivanze n'abawazarendo bo bahatikiriye cyane. Ibi byose byabaye nyuma yo kugisirikare cya leta ya Kongo cyari cyamaze kunoza umugambi n'ingabo z'abarundi, igitero gikomeye cyane bari bagiye gukorera Iminembwe neza bivugwa neza ko cyari cyo kurimbura ndetse bagatsembatsemba maze abatuye Minembwe bakaba amateka, n'izi ngabo za twirwaneho zikameneshwa tombe igahitiba. Ariko ntabwo byabakundiye cyane. Intare za Sarambwe zaje kwifatikanya n'amadu abasha guhagarika iki gitero, ariko kugihagarika ntibyari bihagije. Aba basore basa naho bari bafite umujinya udasanzwe, bakubita batabariye, bakubita babaga, bakubita bakuraho, ndetse basa naho batanga isomo rikomeye cyane kuri iki gisirikare cya leta ya Kongo n'abarundi. Ubu tuvuga
urabona imirambo irimo iragaragara ni myinshi, amaraso ni menshi hasi, ibintu birakomeye. Abasirikare b'abarundi basigaye basimbutse kuri uru rupfu cyangwa se kuri iki gitero babashije kwirukanka amasigamana, na n'ubu baracyatorongera mu baturage, aho abaturage nabo bari kubaha induru kugeza ubwo bafashe umwanzuro wo gukuramo impuzankano ya gisirikare bakagenda bikinga ku tundi twenda babonye kugira ngo babashe kuba babona agahenge. Ariko ibi ntabwo bihagije. Ni inkuru ikomeye cyane yaje kuvugwa ubwo wari uyoboye urugamba ku ruhande rw'igisirikare cya leta y'u Burundi yaje kwicwa rugikubita, ibyaje gutuma kominikasiyo ndetse n'abakamandazi bari bari kuri front line baza kubura oda cyangwa se ubaha amabwiriza mu kugerageza gukora ibyo bashaka, ndetse bisa nkaho nta kominikasiyo, niho byaje kuzambira abarundi abadede. Mbega ngo baracucumwa. Niki kiri gutuma leta y'u Burundi, leta ya General Evariste Ndayishimiye ikomeza gutsimbarara, igakomeza kurunda abasirikare kuri ubutaka bw'u Burundi, mu gihe mu by'ukuri babona neza ko bisa naho byagoranye. Benshi baremeza neza ko igisirikare cy'u Burundi ibyo kiri gucamo ubu ngubu bisa naho ari ibintu bitigeze bibaho. Umubare bari gutakaza ni mwinshi cyane, bitandukanye n'ikindi gihe. Ibi rero biraza kugenda bigaruka kuri perezida w'iki gihugu cy'u Burundi, Son Excellence, wamaze gusa naho yerekanwa nkaho ari umwe mu bantu bakomeje kugenda batikiriza izi ngabo kuri ubutaka bitewe n'ibyo yavuganye na perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana amabaragisi atandukanye y'ingabo z'abarundi ku butaka bw'u Burundi, benshi bakiriye inkuru ariko bumva ko ari ibintu bidasanzwe. Bivugwa ko aba basirikare batangiye gukora ikimeze nk'aho ari imyigaragambyo mu buryo bwa discipline. Imyigaragambyo bari gukora si yo kujya mu muhanda cyangwa se ngo barase mu kirere, ahubwo benshi bavuga neza ko abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi bamaze kumenya ukuri ko bacuruzwa kuri ubutaka bwa Kongo. Ubu tuvugana perezida w'igihugu cya Kongo Tshisekedi nawe ubu asa naho yicariye intebe ishyushye, kuko imipango ye yose yamaze gupfuba, dore ko yari yamaze kuzuza umugambi n'izi ngabo za Kayumba Nyamwasa nazo ziri mu zaguye kuri uru rugamba, izo bise P5 bashaka guha igice cya Minembwe ngo bakazajya bagikoreramwo imyitozo bakakigiramwo ibirindiro, ariho bazaturuka bajya guhungabanya umutekano w'ibihugu bitandukanye harimo ngo n'u Rwanda, nubwo bisa naho bigoye. Igisirikare cya leta ya Kongo rero ni kimwe mu cyatakaje abasirikare benshi cyane muri ibi bice, niho benshi bavuga neza ko ibi byo gutakaza ku ngabo z'u Burundi na Kongo byari bisanzwe, ariko abaturage bo ku butaka bw'igihugu cya Kongo batangiye kuvuga neza ko ingabo z'abarundi n'ubundi zashiriye hano. Ibisa naho batangiye kugenda babyishimira ndetse bazishima hejuru, aho bazibonye bakomeza kugenda bazishotora. Gusa i Bujumbura ho bisa naho bitoroshye. Perezida w'igihugu cy'u Burundi ashobora kuza gutanga ubusobanuro buhagije ku bijyanye n'aba basirikare b'igihugu yamaze kohera mu mirwano, maze bakaba bakomeje kugenda bahashirira. Igoma hamaze kwinjizwa ibikoresho bamwe bavuga neza ko bishobora kuba byanyujijwe ku kibuga cy'indege cya Goma International Airport. Ni ibikoresho karabutaka, aho benshi bavuga neza ko ari igitangaza kibaye. Nyinde uzongera guhagarika ma 23 noneho ko yamaze kugura n'amadrone nk'uko byagiye bitangazwa. Hagaragaye amakarito menshi, benshi bemeza neza ko afungiwemo drone za kamikazi. Izi ni zimwe igisirikare cya leta ya Kongo cyagiye gikoresha kenshi kugira ngo kigabe ibitero kuri ma 23. Ubu tuvugana abasirikare b'igisirikare cy'aba 23 motivasiyo iri hejuru cyane nyuma y'uko bamaze kubashyiriraho umushahara uhoraho, mu gihe bakomezaga gukora bakorera kuba bagerageza kugarura umutekano ndetse bagakora batitangira itama, ndetse aho umushahara ugiriyeho kuri aba basirikare bisa nkaho byahinduye isura, motivasiyo, kwitanga ndetse no gukoresha imbaraga zidasanzwe. Ibi nibyo biri kugira ingaruka zikomeye cyane ku gisirikare cya Kongo, kuko aho ma 23 iri guca isa naho iri gusiribanga nta mbabazi. Ubu rero amakuru aturuka mu mujyi wa Goma aremeza neza ko ma 23 ikoze igitangaza kidasanzwe nyuma yo gucakira bamwe mu batasi b'igisirikare cya leta ya Kongo bari bamaze iminsi bifashishwa na Tshisekedi, nk'uko amakuru yakomeje kugenda bigaragaza. Kugeza kuri ubu ngubu hongeye kugaragara ibisa naho ari ibidasanzwe. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo ibice bitandukanye bamaze gushya ubwoba, abari za Masisi n'ibindi bice bitandukanye biravugwa neza ko bose bamaze kugenda bumva izi nkuru
bakabona amwe mu mashusho agaragaza ibikoresho M23 yamaze gupakurura bisa nkaho stoke zari zirimo ibikoresho byinshi cyane yambuye abacanco ndetse n'ingabo za Sadeke ubwo bafataga umujyi wa Goma, bisa nkaho nabyo byari bigihari kandi bigikoreshwa. Kuri ubu rero stoke zongeye kuzuzwa, ariko kandi zujujwe ibikoresho bigezweho night vision, ibikoresho bizajya bikoreshwa mu gihe abasirikare ba M23 barimo barahangana n'iki gisirikare cya leta ya Kongo mu gihe cy'ijoro. Ibi byose byamaze kuhagera, amakarito arimo amasasu, imbunda za 12, ibintu bisa naho bidasanzwe. Benshi bavuga neza ko mu by'ukuri deal noneho yo kuba igisirikare cya M23 cyafata ibindi bice cyifuza yaba irangiye. Ariko nubwo bimeze bityo, perezida w'igihugu cya leta ya Kongo Tshisekedi nawe bivugwa neza ko yamaze gutumizaho indi ndege, benshi banemeza ko ari ebyiri zo mu bwoko bwa Sukhoi, nyuma y'uko izakoreshwaga zose zagiye zihanurwa gake gake mu bihe bitandukanye, mu gihe zatangiye kujya zihagurukira ku butaka bw'u Burundi kuri Ndadaye Airport, hariya aho igihugu cy'u Burundi cyemeye gutanga ikibuga cy'indege cya Bujumbura kikaza kugiha igisirikare cya leta ya Kongo, ndetse bakorana umunsi ku munsi kugira ngo hajye hagurukira ziriya ndege. Kuri ubu ngubu rero bivugwa neza ko Tshisekedi nawe yatanze komande, ariko izi ndege zishobora gutinda. Benshi bakameza neza ko zishobora kuzahagera n'ubundi zitagikoze ibyo zakoraga, n'ubundi zikaba zanahanurwa, kuko M23 mu byo yibanzeho cyane ni amaroketi akomeye cyane, ndetse bivugwa neza ko ari ayiganjemo ayo guhanura indege kabone n'ubwo zaba ziri mu birometero bya kure. Ibi rero biraza kwafegita ku buryo bukomeye cyane igisirikare cya leta ya Kongo. Abayobozi B23 bose mu byishimo, Corneille Nanga, Bertara Bisima, General Makenga n'abandi bakomeye muri uyu mutwe mu byishimo byinshi cyane, bose bagaragaye basa n'abagaragiye izi ntwaro, bagenda batanga amasinye yemeza neza ko icyo bari bategereje kigiye kuba. Ese bamwe ko batangiye kurengera bakavuga neza ko iyi leta ya Kivu ishobora kuba yamaze kubona abaterankunga, mu gihe iyi leta ya Kivu igerageza gushingwa, nubwo benshi batarabyizera. M23 iri kugerageza gukora ibishoboka byose ngo ibe yakigarurira bimwe mu bice by'ingenzi, ndetse ize kugenda ikoramo ibitendo bidasanzwe. Ni mu gihe bamwe bemeza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibyo kiri gukora ubu ngubu bisa naho ari ukwisubiramo, kuko ubu tuvugana abasore b'intare za Sarambwe oda ni ikwerekeza Kinshasa, nkuko General Makenga yakomeje kugenda abitangaza. Ibi bikoresho bisa nkaho bigiye gufata ibice bishya, ndetse bikaza kugenda bizengereza ku buryo bukomeye cyane igisirikare cya leta ya Kongo. Iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bivugwa ko perezida wacyo yaba yamaze gucakirirwa muri iki gihugu cya Amerika, ndetse ku buryo bukomeye cyane. Ni mu gihe iki gihugu cyakinnye undi mukino cyakinnyemo n'igihugu cya Colombia ku itariki 23 z'ukwa gatandatu nyine uku kwezi. Nanone uyu mugabo bivugwa neza ko naho yakomeje kugenda agaragaza igisa naho no gushaka guhuza politike n'umupira w'amaguru, bitewe nuko ibi FIFA itabyemera ndetse n'isi muri rusange. Tshisekedi kandi akaba akomeza kugenda agaragaza uruhande rutari rwo, kuko benshi bamaze kumenya neza ukuri ko Tshisekedi ari we uri inyuma y'umutekano muke uri ku butaka bw'igihugu cye, kuko yanze kumva abakongomani bagenzi be, agakomeza gushaka kubamenesha. Ari nayo mpamvu nabo bakomeza kugenda birwanaho, ndavuga uyu mutwe wa M23 nyuma y'umukino wa Colombia na Congo, aho Colombia yatsinze igihugu cya Kongo igitego 1-0. Bivugwa neza ko atabashije guhura n'abakongomani bose nk'uko yabyifuzaga, dore ko batashye umwe nyuma yo gutsindwa igitego 1-0 ku itariki 23 z'uku kwezi. Ariko benshi bavuga neza ko mu mukino igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyabashije gutsindamo Uzbekistan ibitego 3-1, ariho byaje kuba biba agatereranzamba ka nyina wa nzamba. Ku
itariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu nanone ubwo ni ukuvuga ni umusibo ejo y'uwo mugabo utetse igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Tshisekedi ubwo igihugu cye cya Kongo cyakinaga n'igihugu cya Uzbekistan maze bikaza kurangira igihugu cya Kongo gitsinze igihugu cya Uzbekistan ibitego 3-1. Kuri ubu rero uyu mugabo yakomeje kugenda arikoroza cyane, ariko benshi bavuga neza ko uretse uyu mukino ubaye ku itariki 27 igihugu cya Kongo kandi kikikarifiya muri kimwe cya 32 ni ukuvuga ni mu cyiciro gikurikiyeho bavuye mu majonjora. Uyu mugabo kugira ngo atazongera gutangaza ibisa naho bihabanye n'umupira w'amaguru, dore ko igihugu cy'Ubwongereza kigiye gukina n'iki gihugu cya Kongo muri kimwe cya 32 cy'iki gikombe cy'isi, aho bivugwa neza ko Tshisekedi yazabona umwanya mwiza wo kuvuga ibitajyanye nk'uko bakomeje kubimushinja, ari naho benshi bemereza neza ko uyu mugabo yaba yamaze gutabwa muri yombi. Igihugu cya Kongo mu gihe kizaba kiri gukina n'igihugu cy'Ubwongereza umwami w'umupira w'amaguru, ubu benshi bemeza neza ko ubwo bigeze mu makuranwamo ndetse bisa nkaho ari imikino utsindwa azajya ahita asezererwa, kandi Tshisekedi akaba atizeye neza ko igihugu cye cyasezerera igihugu cy'Ubwongereza. Bamaze gutangaza ko Tshisekedi uyu mukino ashobora kuba atazemererwa no kugira uko yakinjira muri stade iyo ari yo yose, nyuma y'uko bamwe bari kuvuga ko ubu yamaze no gutabwa muri yombi. Ibi bivugwa neza ko hari ibintu bisa naho bikomeye Tshisekedi yashaka kuvuga ariko bidafite agaciro ndetse bidafite aho bihuriye n'umupira, ariko akikanga bitewe n'uko yatekerezaga ko igihugu cye gishobora guterwa amaga bikakibuza amahirwe. Mu gihe iki gihugu cya Kongo cyaba kivuye muri iyi mikino ndetse bishobora kuza kugaragaza nkaho Tshisekedi ashobora kuba yavuga ibintu bisa naho byagira ingaruka ku mupira w'igihugu cya Kongo ndetse na politike muri rusange. Nubwo bimeze bityo ariko igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyo gikomeje kugenda kibamo imirwano itandukanye, aho benshi bemeza neza ko ingabo z'abarundi ari muri bamwe bari kuba bakora ibikorwa bitandukanye by'ubwicanyi kuri ubutaka bwa Kongo. Ibintu bisa naho bitoroshye kugeza kuri ubu ngubu ku rugamba. Ubu tuvugana hakomeje kugaragara ibisa naho hari ibitangaza. Ubu tuvugana igisirikare cy'u Burundi cyamaze kongera gukorwamo icyo twakita nk'umuganda udasanzwe. Igisirikare cyatwirwanaho ndetse na 23 bongeye kuronshinga indi mbunda nshya, bivugwa neza ko ari imbunda bamaze guhereza izina rikomeye cyane nyuma y'uko iyi mbunda imaze kwica abasirikare bo mu gisirikare cy'u Burundi batagira umubare. Imbunda yamaze kwitwa Indyabarundi. Iyi niyo yamaze kuba iba imwe mu mbunda zisha abarundi benshi cyane kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abasirikare batwirwanaho mu itsinda ridasanzwe ribarizwa muri uyu mutwe MLDP bamaze kuba bavuga neza ko abasirikare b'abarundi iyi ariyo mbunda yabamaze, ndetse ko bafite indi liste nshya y'abasirikare bamaze kugwa ku rugamba ejo ndetse n'uyu munsi, aho bakomeje kugenda bahanganira mu bice bitandukanye mu rukerera. Biravugwa neza ko iyi liste iriho abasirikare ndetse ku ikubitiro hariho Lieutenant Kano nk'uko bitangazwa Lieutenant Colonel w'umurundi, ndetse aba basirikare bo mu itsinda rikomeye cyane ry'igisirikare cyarwirwanaho bari gufatikanya na 23 baje kuvuga amagambo akomeye cyane, basoma liste ikomeye cyane ndetse bahereye kuri uyu wari ufite ipeti rya Lieutenant Kano cyangwa se Lieutenant Colonel. Ubu tuvugana nawe wamaze kugwa kuri uru rugamba. Ibi ntabwo ari ibyabaye kera, nibaye muri iyi minsi ndetse n'ubu tuvugana baracyahagwa. Ndakubwira byinshi cyane kuri iyi mbunda yiswe Indyabarundi 23 narwirwanaho bari gukoresha yamaze gutsembatsemba ingabo z'u Burundi. Nanone ibintu ntabwo byoroshye, benshi bakomeje kugenda bavuga ikijyanye n'umujyi wa Uvira, ari nako bakabihuza n'amatora y'umukuru w'igihugu ku butaka bw'u Burundi. Perezida w'igihugu cya Kongo akomeje gukorana bya hafi na perezida w'igihugu cy'u Burundi Son Excellence nyiricyubahiro Perezida General Evariste Ndayishimiye, aho yakomeje kugenda abwira perezida w'u Burundi ko uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo nyine abwira perezida w'u Burundi amumenyesha ko mu gihe nawe uyu mujyi wa Uvira waba ufitwe n'inyeshyamba za 23 zishobora kuzamwitambika mu matora y'umukuru w'igihugu, kuko bamaze kumenya neza ko abarundi basa naho batakiri kwiyumva muri uyu mukuru w'igihugu cyabo.
hashobora kuzaba igitangaza mu matora ari gutegurwa, ndetse abarundi baza kutamugirira icyizere hakaza kubamo kunyuruza amajwi, ndetse hakazaba ibintu bikomeye cyane byo kwiba amajwi muri aya matora. Ubu tuvugana igisirikare cy'abarundi cyamaze kongera umubare w'abasirikare bari ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko mu mujyi wa Uvira, kugira ngo bakomeze kugenda baburizamo ibisa naho ari abarundi babarizwa mu mutwe wa Red Tabara, nabo bamaze guhaguruka bavuga neza ko bashaka kongera gusubira ku butaka bwabo. Ibi ndabikubwira uraza kumva ikijyanye n'amatora y'umukuru w'igihugu kiri guhuzwa no gufata umujyi wa Uvira, ndetse ma 23 nayo yatangiye kubarira. Ndakubwira uko igisirikare cy'aba 23 cyongeye kumanuka za Mitamba kivundereza amakompura aremereye cyane mu bice bitandukanye. Ndakubwira izindi nkuru zikomeye cyane ziri kuvugwa mu bice biri kumweramo imirwano Irundu, Mikenke, Minembwe na Poezero, hose haracyari imiripuko. Benshi bari kuvuga ibijyanye na Minembwe, ndetse ndagusobanurira ibiri kuhabera. Reka duhere kuri iyi nkuru ikomeye cyane y'iyi mbunda y'igitaraganya. Imbunda yamaze kwerekanwa, ni imbunda iri mu bwoko bwa 12, ariko benshi bavuga neza ko ifite uburyo budasanzwe irekura amasasu menshi cyane, hafi 12 mu masegonda make cyane. Iyi bemeza neza ko ariyo yagiye ikora ibitendo bitandukanye ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho iyi mbunda yagaragaye ifitwe n'abasore batwirwaneho. Aba basore kandi n'abasore b'abanyamurenge nk'uko byagaragaye. Umwe muri bo yari afite ijambo ari kuvuga ko iyi mbunda bamaze kwihereza izina ry'Indyabarundi, bivugwa ko ariyo yagiye ibasha gutsinsura ndetse no guhangana n'igisirikare cy'abarundi cyari kimaze kwigabiza bimwe mu bice cyatangiye kwa advancinga gishaka kwigarurira Minembwe. Ariko kandi benshi bakibaza impamvu yibi yaje no gusobanuka ko abarundi bari kuri misiyo bahawe n'igisirikare cyabo, ariko kandi muri collaboration ikomeye cyane na Tshisekedi wasabye ko baza kumufasha, ndetse akabaha akayabo k'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahawe umukuru w'igihugu cy'u Burundi kugira ngo abarundi baze kwirukana iki gisirikare cya kwirwanaho Minembwe, ndetse hirukanwe n'aba baturage maze bahagire ngo ibirindiro by'ingabo zabo. Ubu tuvugana rero byamaze kumenyekana neza ko imwe mu mbunda zikomeye cyane yakomeje kwica abarundi yamaze no kwica ku munsi w'ejo Lieutenant Kano, umusirikare ukomeye cyane mu gisirikare cy'u Burundi. Nuko byagiye bisobanurwa, benshi baremeza neza ko iyi mbunda kuko yagiye ikora ibitendo bikomeye cyane, ndetse kugeza ubwo aba basore bo mu tsinda rikomeye ry'igisirikare cya twirwaneho batangiye kugenda basoma abasirikare bagizweho ingaruka zikomeye cyane n'uru rugamba. Abarundi haherewe kuri Lieutenant Colonel ukomeye cyane mu ngabo z'u Burundi. Aba basore dore ko ubwo babicaga bagendaga bafata ibyangombwa byabo bakandika amazina, bari bafite liste ndende bisa naho no kuyisoma byari bigoye, dore ko bagiye basoma ku bari bayoboye urugamba. Abato bato ntabwo babashije kubasoma. Benshi bamaze kuvuga neza ko ibari bigaragaza neza ko twirwano yamaze gusobanukirwa ikiri kurwanira bitandukanye n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda kigendera mu gihogere. Kuri ubu bamwe baravuga neza ko abarundi bamaze kugwa kuri uru rugamba ari benshi cyane, n'ubu hongeye kugaragara imirambo imihanda n'imihanda. Twirwaneho yakomeje kugenda ikora liste, ndetse benshi bavuga neza ko n'abafashwe ubu tuvugana bashobora kuzerekanwa itangazamakuru. Ma 23 yakomeje kugenda irwana mu bice bitandukanye, Irundu, Mikenke, Poezero, ndetse n'ahandi hakomeje kugenda hagaragara inzira z'aba barundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo, ndetse bafatikanyije na Wazalendo berekeza mu Minembwe. Bisa nkaho twirwaneho yakomeje kugenda ifatikanya na 23 bakaburuka izi nzira, mu buryo benshi bavuga neza ko abasirikare benshi cyane bo mu mutwe udasanzwe w'itsinda ry'abasirikare bakoze imyitozo karabutaka bakomeje kwifashishwa mu kuzibira ndetse no kuburizamo ibitero by'abarundi. Ni imirwano ikomeye cyane yabaye mu bice bitandukanye muri uyu muhanda mugari uturuka Bukavu werekeza Uvira, mu bice bitandukanye ukaza kunyura za Kamanyura werekeza mu bice nka Sange. Aha abarundi bongeye kugaragara birukanka amasigamana basubira mu bice bahozemo. N'amakuru avuga neza ko
M23 yifashishije ububiko bukomeye cyane bw'intwaro buherereye mu mujyi wa Bukavu, yaje kuzana ibimodoka biremereye cyane by'intambara nyuma yo kubona ko abarundi bafite intwaro nabo ziremereye bagerageje kuyikurikira mu bice iri kugenda ijyamo gushingamo ibirindiro. Bisa nkaho abarundi bari bafite initiative yo kugenda bagerageza gukurikira M23 bayirasa umugenda, ariko ntabwo byabakundiye kuko barenze umurongo ntarengwa, birangira M23 ibahaye isomo karundura. Amakuru aravuga neza ko